Nyob zoo na yom, hnub no kuv yuav los qhia ib qho teeb meem ntawm peb tus kheej hais tias yog vim li cas tej ntu peb ho ua pa tsw tsw phem, ho ua cas tej ntu peb ho ua pa tsis tsw phem li ntawd na yom. Es yog tim dab tsi na? Kuv qhia rau nej paub hais tias nws yog tim lub tshuaj txhuam hniav no na. Tshuaj txhuam hniav no mas nws muaj ntau hom na yom. Ib hom mas nws xam maj ua tau rau yus lub qhov ncauj tsw ntxhiab tsw phem, ua pa tsw lwj li ntawd na. Yog tias lub tshuaj txhuam hniav twg txawm tias nws yuav kim npaum twg thiab los yuav qhuas tes zoo npaum twg na, es yog tias koj mus yuav coj los txhuam na, es thaum koj pw sawv ntxov los es koj ua lub qhov ncauj koj hnov tau hais tias qhov ncauj nplaum nplaum thiab zoo nkaus koj hnov tau nkaus koj lub qhov ncauj tuab tuab ua pa tsw tsw phem li ntawd na, ces nws tsis haum rau koj na. Txawm hais tias nws yuav kim npaum twg thiab lawv yuav qhuas tes zoo npaum twg no los kuv hais rau koj hais tias lub ntawd nws tsis zoo tsis haum rau koj na. Es koj mus hloov lub tshuaj tshiab koj thiaj li yuav ua pa tsis tsw phem na yom. Ho yog tias cov tshuaj zoo no ces txawm hais tias nws laj qha peb pheej yig xwb los yog hais tias koj txhuam tag koj pw sawv ntxov los na, es koj lub qhov ncauj nws tsis muaj qhov ncauj nplaum thiab koj ua pa tsis tsw phem, koj tsis hnov tau hais tias koj lub qhov ncauj tuab tuab muaj qhov ncauj ntau ntau li ntawd, ces lub ntawd nws yog lub zoo na yom. Lub ntawd txawm tias nws pheej yig xwb los koj txhuam nws yuav pab tau koj na yom. Thaum koj txhuam tag lawm no ces lwm tus los yeej hnov koj ua pa tsis tsw phem, piv txwv hais tias koj tus hluas nraug hnia koj los nws yeej tsis hnov koj lub qhov ncauj tsw phem na. Ho yog tias cov tshuaj es thaum koj txhuam tag koj pw sawv ntxov los no ces koj lub qhov ncauj nws muaj muaj qhov ncauj nplaum thiab koj ua pa koj hnov tau tias tsw tsw ntxhiab, koj lub qhov ncauj hnov nkaus tuab tuab qhov ncauj ntau ntau li ntawd na, ces nws tsis haum rau koj na. Koj txhuam mus los nws yeej tsis zoo dab tsi na yom. Li ntawd ces yog tias nws zoo li ntawd ces thaum hais tias piv txwv hais tias yus tus hluas nraug hnia yus na yom, los yog hais tias yus tus txiv hnia yus no ces nws yuav hnov yus lub qhov ncauj tsw tsw ntxhiab na. Yus mas yus txhuam hniav tag yus yeej tias ok lawm kuv twb txhuam hniav tag na, es ua cas tseem hnov tsw ntxhiab thiab ne no na yom. Ces kuv qhia rau koj hais tias nws yog tim lub tshuaj na. Lub tshuaj txawm tias nws kim thiab lawv qhuas zoo mus twg los yog tias koj mus yuav coj los txhuam koj hnov tau zoo li ntawd no ces nws tsis haum rau koj na. Es yog koj muaj teeb meem txog qhov no ces kav tsij mus hloov tshuaj xwb nws yuav pab tau rau koj na yom. Ces hnub no kuv yuav los qhia li no xwb ces ua tsaug ntau ntau rau nej na. Yog hais tias nej leej twg ho saib txog ho nyiam thiab no los thov ho pab mus nias lub kuv tiv tam pub rau kuv thiab ho pab mus tsa tus ntiv tes li ntawd pub rau kuv na. Es ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus uas los mloog.